Ngaˬ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 14 te leh 19 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 14 te leh 19 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ hui htaꞈ hpu chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve tawˇ pa haˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ yawˇ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ shuˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000 leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hpu 5000 g'a ve teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ cawˬ haˉ k'ai leh ca kaˍ ve pa taw, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 1000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu htaꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ ca duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, yawˇ yawˇ hui geh hpu caˇ laˇ shawˍ nyi ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hkui bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ geh teˇ caˉ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ mvuhˇmiˬ le le chehˇ ve awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Viˆ kaꞈ viˆ ve yoˬ. Aˬ ma te leh le k'o, teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Ngaˬ hui chaw chi ma ma chaw awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ mawˬ peuˬ aꞈ naˉ, dawˇ kaꞈ dawˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ gaˇ ve, leh awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ leh g'a ga caˉ daꞈ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon kanˉ te paˍ kanˉ te ma teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ ngeh chaweh ve aꞈ, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve aꞈ, Liꞈ hpu yaꞈ htaˇ teˇ tawn g'aw k'ai-a ve aꞈ, caˉ daꞈ leh ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve cawˬ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpu daꞈ tuˬ le, hpu daꞈ htaˇ meh kaꞈ g'a hpu daꞈ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn le k'o teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ lawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw chaw, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˬ ve. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'o teˇ yanˇ, yawˇ awˬ ceˬ paˍ shehˆ g'aˇ chaw, yawˇ laꞈ shawnˍ cawˬ ve hk'aˇ suh yawˇ hpu piˇ ve k'oˆ-a ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hpu chi teˇ maˬ chaw aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o teˇ yanˇ, taˍlaˍtaˍ laꞈ shawnˍ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, oˇ ve aꞈ nyi leh piˇ ve k'oˆ-a ve yoˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw. Hk'e k'o, yawˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ma piˇ le k'o teˇ yanˇ, 5000 piˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ma piˇ le k'o teˇ yanˇ, 2000 piˇ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ma piˇ le k'o teˇ yanˇ, 1000 piˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'o teˇ yanˇ, haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ-a ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi, ngaˬ hui chi hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ. G'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hpu shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, a shu le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi a nyi teˇ yanˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 27 awˬ hk'aw k'awꞈ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le, oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le. Piˇ ve teˇ yanˇ yawˇ nyi a nyi leh, yawˇ laꞈ shawnˍ cawˬ a ve taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh piˇ ve k'oˆ a ve le. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ le. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Laiˉ g'aˇ chaw hk'aw mui a ve bon kanˉ te paˍ kanˉ te ma Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hk'e laꞈ shawnˍ k'awꞈ hk'e g'a le k'oˆ teˇ yanˇ, 5000 g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. 2000 g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. 1000 g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a ve chaw aˬ ma hpawˇ cawˬ sheˍ le k'oˆ teˇ yanˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 11 te leh 11 le, ehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw cawˬ, co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ k'oˆ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, co ha hpawˇ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh yehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ ma le, laiˉ g'aˇ g'a ve chaw, laiˉ g'aˇ law k'o liꞈ hk'awˇ k'a puiˉ ve, yaꞈ shu htaˇ awˬ nyi paˍ Jubilee htuˇ hk'e ve le, liꞈ hk'awˇ k'a puiˉ ve. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o bon maˍ puiˉ ve, laiˉ g'aˇ law k'o shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve, laiˉ g'aˇ law k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ haˉ laˇ ve laꞈ shawnˍ chi teˇ g'aˇ, co ha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a yiˇ te leh yehˇ tuˬ taˇ luˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ g'aˇ ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi aˬ ma le, hpu shi ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o G'uiˬsha chi hk'e hpawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve, taˇ kaꞈ naꞈ hk'aiˉ te ve hpawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ taˇ luˇ piˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o daꞈ ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve htaꞈ g'a hiˇ ve, k'awꞈ hk'e te a leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ga daꞈ g'a tuˬ taˇ luˇ piˇ le. Awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai leh veh yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ ha teˇ maˬ maˍ laˇ gaˇ ve, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e te chehˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, hpu shi htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve le. Hpu shi htaꞈ g'aꞈ yuˬ, g'aꞈ yuˬ k'ai g'aꞈ yuˬ la, k'awꞈ hk'e k'ai le laiˉ g'aˇ law k'o hpu shi htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Shu ngaˬ maˇ tcuh laˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ maˇ taˇ sheˍ. Ngaˬ chi te cawˇ oˇ ve te cawˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ k'ai le ngaˬ hui hpu shi cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ lehˬ, te maˇ g'a mawˇ jaˇ-oˬ le. Laiˉ pawˆ law ngaˬ hui hpu shi chi ma ma cawˬ aˉ kaꞈ, k'awꞈ hk'e k'ai le, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. Ngaˬ hui hpu shi htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ aˉ ve yaꞈ daꞈ ve le. Hk'e k'o chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ na nyi hkawˇ hk'e le te maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi awˬ hpu shi ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve hpu shi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le k'o, teˇ yanˇ keunˍ ve hk'aˇ suh piˇ laˇ ve le, piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ. Chi ve chi awˬ hk'aw hk'e cawˬ le k'o, teˇ yanˇ teˇ g'aˇ law k'o, 5000 g'a ve. 5000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ te ve, taˇ kaˍ te ve htaꞈ pa taw leh awˬ yawˬ 5000 g'a ve. Hk'e k'o, hpu 2000 g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ 1000 g'a ve teˇ g'aˇ chi awˬ ca k'awꞈ duˇ faˇ ve le. Duˇ faˇ ve pa taw leh, k'awꞈ hk'e k'ai le. Laiˉ pawˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui 1000 g'a ve hpaˇ hk'e le, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ chi hk'e te yaw piˇ tuˬ laˇ. Chi ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ teˇ nyi k'o yawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a ca hto e tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw, jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ hui a shu yawˇ ve taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh piˇ ve, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ, uiˍ ve cawˬ, i ve cawˬ le awˬ hpfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, uiˍ ve i ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi le. Yawˇ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma g'a te-oˬ le. G'uiˬsha ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ngaˬ hui aˬ ma g'a te-oˬ le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yawˇ piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ awˬ shiˍ awˬ nu aˬ ma nawꞈ-oˬ le. Chi teˇ maˬ a yiˇ uiˍ ve le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a hiˉ yuˬ ve pa taw leh le, shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi dawˇ law ve, dawˇ law ve chi aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ, awˬ yawˬ heuˆ gaˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ teˇ kaꞈ awˬ k'ai ve le. Yawˇ hpu yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ piˇ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ kaꞈ awˬ k'ai mawˇ chaweh k'o, laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ maˇ hkiꞈ yaˇ cawˬ mawˇ chaweh ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi hk'awˇ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui na nyi hk'awˇ cawˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'ai le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve cawˬ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ tuˬ, awˬ yawˬ cawˬ la tuˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cuˇ caˇ. Maˇ awˬ ve chi awˬ hk'aˬ ve htaꞈ cuˇ caˇ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ pon cuˇ caˇ leh a shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, taˇ leuˇ piˇ le haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ dawˇ law ve, dawˇ law ve oˇ ve chi awˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ mawˬ gaˇ heuˆ gaˇ ve chi awˬ, awˬ yawˬ tawˆ la ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, oˇ ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ, ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ, ngaˬ hpu shi cawˬ, ngaˬ awˬ chawˇ paˆ cawˬ, ngaˬ kanˉ daꞈ ve cawˬ k'oˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ maˬ nawꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw tcuhˉ nawꞈ daꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ tuˬ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ tuˬ taˇ leuˇ piˇ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ, oˇ ngaˬ awˬ kaꞈ nu kanˉ te chehˇ leh awˬ hpehˇ baˬ leh saˍ laꞈ ca te la k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ pawˍ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, k'awꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ tuˬ, shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ, shu awˬ pon aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ, Australia, laiˉ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ htawˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ tuˬ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ taˇ leuˇ piˇ. Oˇ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ yaˇ laˇ ve le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a tawˍ leh ngaˬ laiˉ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chaw nawˬ hui geh chi a shu chehˇ tuˬ le k'oˆ teˇ yanˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Mehˇchawˇma nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw maˇ chaweh nawˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, k'awꞈ la leh caˇ laˇ shawˍ la tuˬ yoˬ le. Chi ve chaw ngaˬ hui k'aw lawˉ k'ai naˍ mehˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw lawˉ yaꞈ la naˍ oˇ ve chaw, awˬ yanˇ oˇ ve chaw nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ teˇ g'aˇ chaw ngaˬ hui g'a ca hpfuhˇ daꞈ e tuˬ yoˬ. Hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'o, teˇ yanˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, uiˍ ve aꞈ maˇ k'oˆ, i ve aꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ leh te ve aꞈ le. Ca duˇ faˉ ve maˇ heˆ. Taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ a laˇ ve aꞈ ca duˇ faˉ meh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ mawˬ gaˇ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve kanˉ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te ve aꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Yaꞈ shu htaˇ hui awˬ k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve cawˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha laꞈ shawnˍ cawˬ ve le. Laꞈ shawnˍ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu tehꞈ a laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui leh awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ kanˉ te chehˇ ve cawˬ, haꞈ kanˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ pa taw leh, chi ve chaw ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve chaw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve le. Laꞈ shawnˍ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, oˇ ve chi aꞈ ma le k'o, teˇ yanˇ Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 maˬ ehˉ 34 te leh 40 awˬ hk'aw k'o, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a k'o, a ma awˬ lawn k'oˆ gaˬ ve le k'o, teˇ yanˇ Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi aꞈ ma le, co ha teꞈ teꞈ ve laꞈ shawnˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a teh a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ shawnˍ ngaˬ hui awˬ pon gu teh a laˇ oˇ ve chaw, co ha teꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ le, yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ yawˇ gu teh a laˇ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ teh a laˇ ve maˍ laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ teˇ maˬ chi aꞈ ma le k'o, teˇ yanˇ Luˉkaꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16 maˬ ehˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw aꞈ ma awˬ lawn le k'o, teˇ yanˇ paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ ve aꞈ ma awˬ lawn maˍ laˇ le k'o, teˇ yanˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ cawˬ ve leh mvuhˬ naˆ hoꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Laꞈ shawnˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui htaꞈ gu teh a laˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, nyi a nyi le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 23 maˬ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le k'o, teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ yoˬ le ngaˬ hui dawˇ law ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ leh miˬ leh bvuhˬ k'ai biˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw aꞈ ma le. Teˇ nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve leuˉ leh, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui hk'e le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ g'a tuˬ, laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve chaw dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le hk'aˬ hk'e le k'o, teˇ yanˇ 1 Peˍtruˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 kaˇ naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le k'o, teˇ yanˇ maˇ luˬ puiˉ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ, maˇ pehˉ puiˉ ve awˬ shiˉ oˇ ve teˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon yawˇ haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve yoˬ. Nyi a nyi le, k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha laꞈ shawnˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ gu teh a laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ shawnˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve laiˉ pawˆ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve G'uiˬsha piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ duˇ faˉ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a te tuˬ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chaw i jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ htawˇ, Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve teˇ yehˬ chaw nyi a nyi law k'o, shu hawˉ chehˇ a ve maˇ cawˬ le. Maˇ awˬ ve G'uiˬsha chiˇ tu leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, hk'awꞈ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai a ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh, yawˇ piˇ aˉ laˇ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh biˇ sheˆ ve awˬ bon 30 pun 60 pun awˬ ha hpu gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu shehˍ g'aˇ teˇ to ve awˬ meh hawˉ lo, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, Yaˇ hpu geh lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ leh, Awˬ ha hpu geh lo cawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo yuˇ awˬ hk'aw lo geh la ve leh, laiˉ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A